Audio Jungle. Asei 1st September 2025 pinung hei Pantibon Road khou hei Ring Road aniu tuang able swmei Honourable MLA Dinganglung Gangmei, amei tuang katuang leadership bang khou proposal tiiloumei khou tei fruitful swna asei hei mi tuang proposal ta success swna asei hei guang bam the, kumna taanc kahouh bam the. Kumna mi tuang Ring Road hei kamei ruina katuang nzianmei tuang taanv mi district headquarter hei nai kumna ganv bam khou diu tho twna mi tuang district headquarter hei tigaylou khang, tihou gaylou khang kamei ruina kalungning khou nai bammei kamei ruina sa patlou kummei declare swlou kummei tuang taanv asei hei taanc kahouh bam the. Kumna taw taw hei kumna taanc keyna bam the. Mi hei thukna aniu guay khou kazat tatmei aniu nampou dipou Pantibon twna sa bammei tuang road hei asei ruina taanc kahouhna bam the twmei hei na meic guayna media tuang CK Global tuang media tuang hu khou kumna salou pui tuang the. Sei district headquarters khou taanc keyna bammei tuang taanv hei nthukna meic guayna kumna laalou o. Mi tuang taw hei kasiamhna bammei tuang puat hei paper block hei ni kumna bam keyna bam puni, si taw cement ruina bam keyna bam puni, kumna taw taw nai bammei mi tuang kaigay khou nai bammei kaikhun guay ruina cooperation tiilou o, nampou dipou nunc guay rui cooperation tiilou o, kumna organisation tuang leaders nunc guay rui ni cooperation tiilouna mi tuang taanv hei support lei swlouna mi hei thukmei e, mi hei taanv mak nuh mak ge twmei tuang aniu tuang nzianna aniu khang talou nina bammei aniu khang talou de twna aniu khang declare swloumei aniu tuang Honourable MLA tuang bang khou tana bammei khou hei meic guayna cooperate swlou khang ta ni salou pui tuang the. Mi khou hindrance sa mak ge tei disturbance tiilou mak khang tabui tabui khou ruina four corners khou ruina tabui tabui tuang hindrance tii gangmei khang tei meic guayna ni kumna cooperation tichuina tiilou o twmei hei kumna salou pui tuang the. Taw taw taanc keyna bammei khou hei mei hei mei na ruina Pantibon tuang road na ruina hamh mak ge kumna baihbaihmei tuang hei ring road swna kumna kabam baihbaih thang ni kumna kasiamh keyna bam puni. Mei khou hei meic guayna cooperation tiiloumei le kazauhna kumna kaikhun kaikhun khou bam bammei nunc guay rui ni meic guayna rui cooperation tichuina tiilou tho. Kumna taanc keyna bammei hei aniu khang e, aniu kailuangc khang e, aniu nam khang e samei hei mi tuang district headquarters khou taanc keyna bammei guay khou hei meic guayna lungning gutna layna support sw duanglou tho twmei hei kumna salou ni pui tuang the. Kalam nthukmei salou dat nimei ruina meic guayna khou kumna salou ni e. Mi khou thu sei hei bazar board ruina saloumei aram Lungmei Noney bazar board ruina saloumei tuang bang khou hei notice ni patlou kan the. Tabui tabui bam sini mi tuang bam khou hei gari ta kalulou dat ri tho. Kumna thinglouna bam puni kummei ganv khou hei ninglalou makna meic guayna rui mi hei kandihmei khang taanc keyna bam tuang the twmei tuang lungning swn ta nailouna kumna gari tat bammei hamh mak ge the kaidang kaidang khou hamh mak ge the form phamei lou bammei tabui tabui tuang si tauhlou bammei guay hei kabam sa sana katiamhlouna meic guayna rui ni mi khou hei lungning thukna laalouna layna support sw duanglou tho twmei hei kumna salou pui tuang the. Audio Jungle.